Entonces, ¿cómo están? Yo soy Camila Yamile Gutiérrez, una niña de A Mi Manera. Por si no me conocen, suscríbanse y denle like. Activen la campanita de notificaciones. Por si no saben el nombre de mi canal, se llama A Mi Manera Camila Yamile. Como ya vieron en el título, hoy voy a hacer slime, pero no lo voy a hacer cualquier slime. O sea, es un slime normal, pero lo voy a hacer aquí, sin un tupper, ningún plato. Y bueno, así que sin más hablar, comencemos. Bueno, yo lo que voy a estar utilizando es goma. En este caso, estoy usando de la marca Artesco. Y detergente Ariel. Tengo el sachet, pero no sé. Justo les quería mostrar un slime que yo le llamo chocolate de chocolate. Pero no le he puesto chocolate, así lo llaman. Miren, es riquísimo. Ahí no se nota tanto el color de chocolate que tiene, pero sí acá. Aunque ahí creo que se ve más color chocolate que acá. Sí, ahí en la cámara se ve un color más chocolate. No, pero igual tiene un color cafecito como que bien bonito, miren. No se estira tanto que digamos porque me pasé mucho detergente. Pero está bien rico. Le puedo echar agua y crema y listo. Voy a taparlo. Bueno, para eso no hemos venido. Hemos venido para hacer slime bonito y todo. Bueno, no voy a hacer un slime así. Escuchan los secretos que mi hermana no sé qué ha hecho. Espérenme. Bueno, amiguitos. Lo primero que vamos a utilizar es goma. Vamos a abrir. Goma. Bueno, vamos a echar. ¡Ay, no! Miren. Para que vean pruebas. ¡Ay! ¡Ay, no puede ser! No voy a echar tanto porque no tengo tanto Ariel en ese sachet. Ahí ya llegan a ver. No es mentira porque miren, si no, miren, voy a coger de acá o de acá, miren. No se levanta porque acá lo he tirado. Ustedes pensarán, ay, es un tupper transparente que no se llega a ver porque es transparente. No, está... Nada. Vamos a coger el Ariel. Ese frente así no le voy a echar color, o creo que sí o no. ¿Ustedes creen? ¿Le echo color o no? Pues sí, hay que echarle color. ¿Qué tal si le echamos un poquito de crema? Es algo fácil. Sal, cremita, por favor. Le vamos a echar creo que mucha, pero no tanta que digamos. Esta creo que un poquito grosada. Lo puedo dar con el dedo. Bueno. Ariel. Ay, me cayó el dedo. Pero no importa. Voy a seguir moviendo igual. Como que ya se está que hace ya. No como que ya se está que hace. Ya se está que hace. Creo que la crema se echaba al final. Pero si se palanquea así. Creo que lo debía hacer con un palito porque está muy, pero muy... Ya se saca hace, ya. Entonces esta que hace, amiguitos. Qué bonito, mejor gracias. Este que queda súper blanco porque hay slimes que lo hacen sin color con el Ariel. Y como que queda de otro color, queda un color celestito. Pero en este caso no está quedando un color celeste ni nada. Que queda blanco. Está bonito este color. Porque como que no está que queda ni tan celeste. Ni ha quedado celeste.
Como que ya sé qué hace. Miren, uy. Pero todavía no lo voy a agarrar. Porque se nota que todavía no está hecho completamente. Ay, cansa. Cansa horrible esto. Lo hubiera hecho con un palito. Oh, todavía está muy líquido. Ay, se me pegó. Ay, se me pegó. Se me pegó. Se me pegó. Se me pegó de nuevo. Y miren. Acá tenía un lápiz y no lo usé, o sea. Entonces, si me ven que no estoy usando este dedo es porque este dedo está manchado, o sea, ya lo estoy usando. Ya no sé si ¿no? Vamos a dejar esto. Ay, no necesito. Ay, Dios mío, santo. Uy. Uxi. Ya vamos a echar más goma porque he hecho mucho. Ahí está. Perfecto, perfecto. Ahorita se me mancha el lápiz. Ahorita se me mancha y ya. Ay. Está. Vamos a seguir bien. Tengo que tener fuerza. Fue una mala idea. Uy. Mucho. Uy. Creo que sí no me va a quedar. No me va a quedar. No me va a quedar, se nota. Es que fue mi error echarle mucha goma. Ojalá que quede en un lugarcito en que sea un poquito de slime. Ay, uy, no. Sigue líquido. Vas a coger un poquitico. Ay, no. Se me pegó enterita la manito. Yo pienso. No, pero ¿saben qué? Les tenía algo secreto. De que ese slime que les he mostrado, lo voy a abrir y lo voy a combinar. Pero ya viendo que está un poco líquido, muy líquido, no un poco líquido, muy líquido. Ya, miren, ya lo estoy mezclando, empezando a mezclar para que quede muy rico y que quede ¡ay, divino! Y también creo que fue una mala idea porque creo que me está quedando. Como que se está, ya se quiere hacer como un slime, porque no se los mostré que estaba como que muy durito, todo eso. Pero miren, ya como que ya está agarrando consistencia. Camila, cámbiate, por favor. Ya casi me lo despego. Ese ha quedado ahí. Bueno. Ya terminé el slime. Ya lo terminé, así que ya. No sé si sepan, pero el día tengo clases de vole. Ay, listo. Lo voy a despegar de por... Ay, de por acá, de por acá. De todo este lado de acá. Está muy rico. Vamos a sacar el boli para despegarlo. Vamos a sacar el... Me equivoqué. Vamos a sacar esto y guardarlo porque no lo puedo dejar ahí. No, ya se despegó todo el pegamento. Se me falta este pegadito. Se despegó todo. Esto se despegó. Amasarlo mucho. Ahí está. No, pero ya quedó. Miren.
como que ya lo combiné y quedó un color más clarito, muy rico. Espero que les haya gustado este video. Si es así, denle like, suscríbanse. Mi canal se llama A Mi Manera Camila Gemini. Los amo.